dibuka hara buka. Hona dibuka yeo ka hara yona hona le diphiri tse patetseng diphiri ka hara makoko a dinku. Hona dibuka yeo ka hara yona hona le diphiri tse patetseng diphiri ka hara makoko a dinku. Enngwe ya dibuka tsena e tsejwa ke letona la Kandase hoba le ne le bala empa le sa e utlwisisi ho fihlella lenyalo la morena le romella Filipi ho letona la Kandase tselenyeneng e sa tsamauweng e tswa Jerusalema ya Gaza. Filipi ta fita ho letona la Kandase o ile a le mo fasolla mahlo a le bontsha tsela a mo ruta hore ditaba di tsamaya jwang. Dibuka tsena ha se dibuka fela ke ka ho ka le leng la matsatsi itseng ha ho dutswe ba thuto mophato moholo ba ileng ba batla ho lwantsha wa thuto le hodimo yeo itseng ha botswa hore thuto ya ha e tswa kae ya ha araba a re thuto ya ka se thuto e tswang ho nne ba thuto ya ka e tswa le hodimong. Dibuka tsena se dibuka fela ke ka ho ka le leng la matsatsi itseng ha ho dutswe ba thuto mophato moholo ba ileng ba batla ho lwantsha wa thuto le hodimo yeo itseng ha botswa hore thuto ya ha e tswa kae ya ba ore thuto ya ka se thuto ya ka ba ke thuto ya ntumileng. Dibuka tsena ha di bala o ntse boena ka hare ho wena nama ya hao yo kamelwe ke moya hoba moya wa folofolo empa nama yona ya pokola ke ka ho moya o tsebang tsela ya nama empa nama yona e sa tsebeng tsela ya moya. Dibuka tsena ke tsena ke Genese, Exoda, Levitique, Numere, Deuteronome, Joshua, Baasudi, Ruthe, Samuel wa pele la bobedi, Marena pele la bobedi, di Chronique tsa pele tsa bobedi, Esdras, Nehemia, Estere, Job, di Besaleme, di Profobia, Moekelesia, Sefela sa Salomone, Esaia, Jeremia, di Lota Jeremia, Ezekiele, Daniele, Osea, Joele, Amosi, Obadia, Jonasi, Mikia, Nahume, Hamakuke, Sophonia, Achai, Zakaria, Malakia, Matroka Reka Luka Johanne Nikioto ba Roma, ba Korinthi ba pele le ba bobedi, ba Galata, ba Efese, ba Filipi, ba Kolose, ba Thessalonika ba pele le ba bobedi, Timotheo wa pele le ba bobedi, Tite, Filemone, ba Heberu, Jakobo, Petrus wa pele le ba bobedi, Johanne wa pele le ba bobedi le ba boraro, Juda mmoho le Thenolo.